Adam Mickiewicz, trzecia część dziadów, akt pierwszy, scena druga, improwizacja. Konrad. Samotność. Cóż po ludziach? Czym śpiewak dla ludzi? Gdzie człowiek, co z mej pieśni całą myśl wysłucha, obejmie okiem wszystkie promienie jej ducha? Nieszczęsny, kto dla ludzi głos i język trudzi. Język kłamie głosowi, a głos myślom kłamie. Myśl z duszy leci bystro, nim się w słowach złamie, a słowa myśl pochłoną i tak drżą nad myślą, jak ziemia nad połkniętą niewidzialną rzeką. Zderzenia ziemi, czyż ludzie głąb nurtów docieką? Gdzie pędzi, czy się domyślą? Uczucie krąży w duszy, rozpala się, żarzy. Jak krew po swych głębokich, niewidomych cieśniach. Ile krwi tylko ludzie widzą w mojej twarzy, tyle tylko z mych uczuć dostrzegą w mych pieśniach. Pieśń ma. Tyś jest gwiazdą za granicą świata i wzrok ziemski do ciebie wysłany za gońca. Choć szklanne weźmie skrzydła Ciebie nie dolata. Tylko o Twoją mleczną drogę się uderzy. Domyśla się, że to słońca, lecz ich nie zliczy, nie zmierzy. Wam pieśni, ludzkie oczy, uszy niepotrzebne. Płyńcie w duszy mej wnętrznościach, świećcie na jej wysokościach jak strumienie podziemne, jak gwiazdy nadniebne. Ty Boże, ty Naturo, dajcie posłuchanie, Godna to Was muzyka i godne śpiewanie. Ja mistrz. Ja, mistrz, wyciągam dłonie. Wyciągam aż w niebiosa i kładę me dłonie na gwiazdach jak na szklanych harmoniki kręga. To nagłym, to wolnym ruchem kręcę gwiazdy moim duchem. Milion tonów płynie. W tonów milionie każdy ton ja dobyłem. Wiem o każdym tonie. Zgadzam je... Dzielę i łączę i w tęczę i w akordy, i we strofy plączę. rozlewam je we dźwiękach i w błyskawic w stęgach. Odjąłem ręce, wzniosłem nad świata krawędzie i kręgi harmoniki wstrzymały się w pędzie. Sam śpiewam, słyszę śpiewy. Długie, przeciągłe jak wichru powiewy. Przewiewają ludzkiego rodu całe tonie, jęczą żalem, ryczą burzą i wieki im głucho wtórzą. A każdy dźwięk ten razem gra i płonie. Mam go w uchu, mam go w oku. Jak wiatr, gdy fale kołyszę, po świstach lot jego słyszę, widzę go w szacie obłoku. Boga! Natury godne takie pienie. Pieśń to wielka, pieśń tworzenie. Taka pieśń jest siła, dzielność, taka pieśń jest nieśmiertelność. Ja czuję nieśmiertelność, nieśmiertelność tworzę. Cóż Ty większego mogłeś zrobić, Boże? Patrzmy. Jak te myśli dobywam sam z siebie, wcielam w słowa. One lecą, rozsypują się po niebie, toczą się, grają i świecą. Już dalekie, czuję jeszcze, ich wdziękami się lwuje, ich okrągłość dłonią czuję, ich ruch myślą odgaduję. Kocham was, me dzieci jeszcze. Myśli moje, gwiazdy moje, czucia moje, wichry moje. W pośrodku Was jak ojciec wśród rodziny stoję, Wy wszystkie moje. Depcę Was wszyscy poeci, Wszyscy mędrcy i proroki, Których wielbił świat szeroki. Gdyby chodzili dotąd wśród swych dusznych dzieci. Gdyby wszystkie pochwały i wszystkie oklaski słyszeli, czuli i zasłuszne znali, i wszystkie sławy, każdodziennej blaski promieniami na wieńcach swoich zapalali, z całą pochwał muzyką i wieńców ozdobą, zebraną z wieków tyla i z pokoleń tyla, nie czuliby własnego szczęścia, własnej mocy, jak ja dziś czuję. W tej samotnej nocy Kiedy sam śpiewam w sobie Śpiewam samemu sobie Tak, czuły jestem Silny jestem i rozumny Nigdy mnie czuł jak w tej chwili Dziś mój zenit Moc moja dzisiaj się przesili Dziś poznam W czym najwyższy Czyli tylko dumny Dziś jest chwila przeznaczona. Dziś najsilniej wytężę duszy mej ramiona. To jest chwila samsona, kiedy więzień i ślepy dumał u kolumny. Zrzucę ciało i tylko jak duch wezmę pióra. Potrzeba mi lotu. Wylecę z planet i gwiazd koło wrotu. Tam dojdę. Gdzie graniczą Stwórca i Natura. I mam je, mam je, mam, tych skrzydeł dwoje wystarczą. Od zachodu na wschód je rozszerzę lewym o przeszłość, prawym o przyszłość uderzę. I dojdę po promieniach uczucia do Ciebie. I zajrzę w uczucia twoje, o ty, o którym mówią, że czujesz na niebie. Jam tu, jam przybył. Widzisz, jaka ma potęga. Aż tu moje skrzydło sięga. Lecz jestem człowiek, i tam na ziemi me ciało. Kochałem tam wojczyźnie serce sercem zostało. Ale ta miłość moja na świecie, ta miłość nie na jednym spoczęła człowieku, jak owad na róży kwiecie. Nie na jednej rodzinie, nie na jednym wieku. Ja kocham cały naród. Objąłem w ramiona wszystkie przeszłe i przyszłe jego pokolenia. Przycisnąłem tu do łona. Jak przyjaciel, kochanek, małżonek, jak ojciec. Chcę go dźwignąć, uszczęśliwić. Chcę nim cały świat zadziwić. Nie mam sposobu i tu przyszedłem go dociec. Przyszedłem zbrojny całą myśli władzą. Tej myśli, co niebiosą Twe gromy wydarła. Śledziła chód Twych planet. Głąb morza rozwarła. Mam więcej, tę moc, której ludzie nie nadadzą. Mam to uczucie, co się samo w sobie chowa, jak wulkan, tylko dymi niekiedy przez słowa. I mocy tej nie wziąłem z drzewa Edyńskiego, z owocu wiadomości złego i dobrego. Nie z ksiąg ani z opowiadań. Ani z rozwiązania zadań, ani z czarodziejskich badań. Jam się twórcą urodził. Stamtąd przyszły siły moje, skąd do ciebie przyszły twoje, boś i ty po niej nie chodził. Masz, nie boisz się stracić i ja się nie boję. Czyś ty mi dał, czy wziąłem skąd i ty masz Oko bystre, potężne. W chwilach mej siły wysoko, Kiedy na chmur spojrzę szlaki I wędrowne słyszę ptaki Żeglujące na ledwie dostrzeżonym skrzydle. Zechcę i wnet je okiem zatrzymam jak w sidle. Stado pieśń żałośną dzwoni. Lecz póki ich nie puszczę, Twój wiatr ich nie zgoni. Kiedy spojrzę w kometę z całą mocą duszy, Dopóki na nią patrzę, z miejsca się nie ruszy. Tylko ludzie skazitelni, Marni, ale nieśmiertelni, Nie służą mi. Nie znają. Nie znają nas obu, mnie i ciebie. Ja na nich szukam sposobu, tu, w niebie. Tę władzę, którą mam nad przyrodzeniem, chcę wywrzeć na ludzkie dusze. Jak ptaki, jak gwiazdy, rządzę mym skinieniem, tak bliźnik rozrządzać muszę. Nie bronią, broń, broń odbije nie pieśniami, długo rosną. Nie nauką, prędko gnije nie cudami. To zbyt głośno. Chcę czuciem rządzić, które jest we mnie. Rządzić jak ty wszystkimi zawsze i tajemnie. Co ja zechcę, niech wnet zgadną, spełnią, tym się uszczęśliwią. A jeżeli się sprzeciwią, niechaj cierpią i przepadną. Niech ludzie będą dla mnie jak myśli i słowa, z których gdy zechcę, pieśni wiąże się budowa. Mówią, że ty tak władasz. Wiesz, że myśli nie popsuł, mowy nie umorzył. Jeśli mnie nad duszami równą władzę nadasz, ja bym mój naród jak pieśń żywą stworzył i większe. Jeśli ty zrobiłbym dziwo, zanuciłbym pieśń szczęśliwą.